Governu no Parlamentu foun mai presiza iha komitmentu halakon lei pensaun vitalísia, tanba lei ne'e só hariku elite balun de'it. Deklarasaun ne'e hato'o husi Diretór AJAR José Luis Oliveira ba STL iha nia knaar fatin Farol, Tersa ne'e. Pensaun vitalísia ne'e, se ita la halakon, ita hamosu klase burguesia iha nasaun ne'e. Klase burguesia saida? Ema ne'ebé mak ukun tiha ona, hala'o ukun tiha ona, nia mandatu hotu, em vez de nia tun ba kraik sai povu baibain, lae, nia hela iha klase. Iha klase ne'ebá. Nia moris, Estadu mak sustenta nia. Estadu sustenta. Sin, nia moris di'ak, ba nia interese di'ak. Mas será que nia moris ne'e sei sustentável ka lae? Nia dehan ho osan pensaun vitalísia hatodan Orsamentu Jerál Estadu, tanba hasai osan la'ós ba investimentu, maibé ba gastu ne'ebé desnesesáriu no la produtivu. Nune'e mós ofisiál AJAR Inocêncio Xavier de Jesus espera katak CNRT ho kualifikasaun kadeira 31, ho PD kadeira neen hamutuk 37. CPLP ho KHUNTO hakarak sira iha votus unanimidade ba revizaun pensaun vitalísia. Katak Parlamentu Nasionál, tanba CNRT ho kualifikasaun 31 kadeiras plus PD iha seis kadeiras, 37, se partidu seluk hakarak, PLP ho KHUNTO, por ezemplu, hakarak, ou sira iha votu unanimidade ba revizaun lei pensaun vitalísia, ne'e di'ak liu para tama iha rejime be sosiál ne'e. Para depois sira fulan-fulan ko'a sira-nia osan, i sira remata, sira simu osan pensaun hanesan ema funsionáriu sira. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.